Pisi nangkelang aret lo, nangning tong nangkedok aret ma pilo? Kopisi nangkelang aret kalilo, meme kelang nangchekeng ke-ong-ong lo, Karbipi kali ma nang? Kopi apotlo la nangkelang selet aret ke? Kelang selet athe ante, la nangtehang along chepa-er chot titi apotlo. Komat alonglo kecharlidun ke? Keche kebe ahem tong tingkok ma ladak ho? Ba nang ta laso alam ke nangpuver titi ri he. Non ove kimi atum ke ajat achoklo, sarpimar pu angthek kachibi aphan do. Mo bang okorjang nangtingkok te iphi nangkedun kri apotlo bo. Sarpimar pu angthek kachibi ke long ang chihivek nangne ke. Bang aron atang ke rimdunver nangnelo. Itum Karbi atum ta methang aron atang do. Ante koson la angthek kachibipo? Nangpe nangri kachingthang, nang-ot nangdur pensi angthek chibi nangpo. Chinine re ri. Bang rong asor nangchethan prelo jahu. Ne piso ke bang akhei ma mate Karbipi ma pusi nangchethan prelo. Is, pachethan bom na. Chelar noi de, chelar noi. Sarpimar pu angthek kachibi ke long ang chihivek nangne ke. Nangpe nangri kachingthang, nang-ot nangdur pensi angthek chibi nangpo. Chelar noi de, chelar noi. Nangthan nangpari pi-ik vek tha pulo ni, neli lam ke nang-arju ik-e detlo. Bai, ik kopusi neli le nangthan pi-ik thekpo ma, nangli lam hingse nangkarjuje pulote. Kalilo pini, nanglitum so-arlo atum asap chepari thekchetji mene pilo. To, ajat seta than pare langlang pu-ik, karjuji karjuje abang ke chinine detlo. Oi to ni, neli ta bang aron atang ke rimdunver nangnelo pusi kethan thanlo. Kalang tema ik, nangli kipu ta ahoklo. To ni ante nangli nanglining aphan inghong ik tha, neli long adim dam iklang. Neli ta penap along si vang ik rongpo ante. Oi to ni, to, bai rape nang ante. অনি? অ, বাইদেউ, নপা গাঁও বুলি ইয়াতে হয় নেকি? O, kalang iklo, neli ke Karbipi le ma ho. O, kalang ik ma. Neli ke Karbipi pu nangchini detlo ni. To choro iklo, dam iklang. Ne pina nangkangchek ta ahoklo le laho. Ne ninghang aling klem aret apotlo. Nonke long ang kachihiver ajoine Karbipi pu anta nangketin te abang dotanglo. Pini pen chelar nangpo laho. Athe ne ta inut a-Karbipi. Bang aron atang kerimdunver ke chokchelo. Methang aron atang do. Osa, neli me atum abang ave ma? Do-ong, hem si do. Mummy, papa, jo ne-ong kevang. Mummy, papa? Lason lok tong hanghang lo ma Osa nangli ke? Oh, pi apotlo ong, ne mummy papa aphansi kachehang ke. Mummy papa pu kehang veri no Osa, pai pen po pule hang no. Nephan ke bihek pen ta lasonsi nangthan than ke ong, lasi neke lason hangverlo. Non ke lar thekthelo neke. Labangso adai abang ke ne alongsi dolo ti ong Osa. Bihek pen kachinghon po amat bang alamsi kethan pa-ongmunak lo ti. Kalang lo mehe, osomar aphan ipi alam than nangji ke ili api apo atumsi kechengsi ke adai dolo. Lapen non pen ke kachepekeng pon nangji ke kenangsot lo lapen chepekeng vek nangpo. Aphrang pen munthi thedet pulo ti ong sar. Lasi nangli Osa aphan non chepakeng pon thu-ikpo. He papa, neke non ke pai pen po pu ke nangha helo, therak duklo. Bihek pensi ne be nanghoi nangji le. Thelang ti po ho. Thang thelo mehe. Piyo piyo matik lo, non amat ke un-elo. Ok lo ong sar. Thang thelo mehe. Mo aphi chepekeng pon bom avelo. Mo aphi thek pon bompo. Te neli kevang ke mo theman arni neli hem an kimi kechoji pu. Lasi nanglitum aphanta an engseng sa ta chorak phui nang pusi nangkehang ti mehe. Jogi ong sar, nai ni pen vang-ikpo. Kecho cha nangrap dun-ikpo. Ajat le ong van pimu det sitame. Oi, to mehe te mo theman arni vang-iknon, neli dam-iklang. Dei. To, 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 vang-ikpo. Theman pu kopi arni le laho, morbar tong kepu ma, budbar tong kepu le laho. Thelang, theman. Oh, kalang ma. Ningve pen lo he. Oh, to, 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 chok. Netum ta ningve vangpo. Mo hadak chetong nang. Oi, to, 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 to. Kopilo ko? Kopilo kalilo ko. Ningve ta kelun kekan a-program dolipo tang ho. Langdun ra chepa-enjoy dun thulo na. Ai ko, tuve het kelangdun po ta neke mek-i mai lang kon ta. A-program ta ke-ong, pale ko Karbi Anglong ke isi judet isi chengphit. Dunde pu ta dun ingtung duk titi ke. Sita neke pamis mepin lang ko. Ningve ta dun thudet nang de. Chok bo. Chok ke chok. Sita exam ta nangle ko itum ke. Itum ke kejun si pu ma. Exam alam ke ningje ri noi ti nang ta. Neke kacharli anat ke nening avepinlo. Program kedun anatsi nebe doronglo. Ne ta lo ti ko, muthe alam ke chethan nangkoklo. Dante, alam ke chethan tanglo ke. Da, da, chesik ra dam phi na. Da. Nongve ta pathe angdeng nang ke kedun. Tong, langdun ra na. Tong to handang ni. Isi kesang kong amri ko. Laso neli aphan chetong nelo ti ko ju. Pachetong amri ko, da. Nolo komali ho pang ilim lam ke ho. Rong aje kelangdunji putilo. Rong aje? Napen lo ongso nangli ke? Lo, rong aje kelangdun pensi kevang jo. Tuve program melangdun pathe angba masi mek-i mai lo tilok jo. Program kelangdunji putilok jo netum ke. Nongve ke Bollywood actor singer atum ta kevang tang ho. Diko. Vang tang ho. Ba ongso, nangli ke rong aje kelangdun pachimit mepin ke ke-un parlo he. Karbi Anglong ke rong aje kebisi pachimit mepin tangdet lelo. Isi judet isi chengphit titi ke. Dunde pu ta un-edet titi lo, diko. Kalang, kalang. Kachepate aphan tong dundun ma. Matangte kopine ale kelong aphan tong dundun lo komarli. Kalilo, kejoidun pangtar aphansi kedundun chotlo, diko. Kalang lo. Alele ave sita kejoi ke ninghang an joi long ke. Nang ninghang tiktik le joidun long pusitame komarli. Rong aje kaike kedun pachimit mepin ke chokchelo. Lo kacharli si kaike ta paphrang dun nangpo. Kali pulote lapu kejoidun pangtar pen lok nangtum nangnong nangthang eme chethang thilo. Program kelangdunsi ongmunak amat lo kecharli ingtungtedetlo. Chimit mepin ke dunde pu ta un-edet titi lo, ma pulo ko. Tiko ne ta lo pulo. Lake komarli, nangtum lahai si nang beching hoi rong lo. Apor chepanahok lo nangtum. Tangte rong aje kelangdun ke ingtonkok nangpo lapulo ma? Ingtonkok nangji lapu aphan ke kalilo. Rong aje ta kedun kedun nangpo. Sitame nangtum lo kacharli ahinsi apor kachipi pa-ong nangpo. Lalo tangte nangtum ove kimi atum ta paphrang dun thekpo. Karbi Anglong ke rong aje do-o, program do-o, palingra kedun pachimin mepin pulote nangtum methang aphansi apor nahokpo. Apor kanahok chot ta kalilo, nangtum tangka maha ta ikdunpo. Ahoklo ko, lapu lok kaningje alam ta. Kalanglo ko. Tangte koson arong aje ahutsi kelangdun dun nangpo? Lahai hai ke methang methang si chematha rep nangpo ongso atum. Ne laso program along dun pen, eten dun pen ke pini kenangsot ason thekdunji mene, chinidun ridunji mene pu adim ansi dun chochor nangpo. Dei, mo chethan than. Ahokpet alamlo ko. Itum ta non ke munthi pame pensi dundun nangpo. Oi tiko, ne ta pen ta lasonsi kemathalo. Lasi non ke kenangsot adim le dun chochor na. Kalanglo. Pu kalilo ko, itum ta pini ke hem le chirui jui na. Pini aprogram ke itum aphan ale do-i detji nang na. Dah, lapusi melo. Dah, lo le chelang dam rong nangko.